amene yundani, amene yuntani, inu ndani ameneyu ndi Yesu mfumu ya Yuda, amene yuntani, ndani, inu ndani ameneyu ndi Yesu mfumu ya Yuda, amene yuntani, yuntani, amene yuntani, ameneyu ndi Yesu wochilitsa, amene ndani, ameneyu ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 28 April 2023, sabutopiki kupezeka kwa Yesu pamalo, zithu, zimasitha. Omvera, tupitiliza kukambirana chapter number 11 cha buku la Yohane. Dzulo tinali pano timanena kuti bwenzi lenileni Lazaro, Maria komanso Marita, anthu awawa amadziwana komanso panali ubale ndi Khristu. Makamaka Lazaroyi, dzulo tinampenya kuti Maria amachita kudziwa ngati pali best friend wake ndi Yesu. Anthu amudzimu ankadziwa kuti Lazaro ndi Yesu pali chiyanjano. Dzulo timanena kuti kodi inu mumayanjana ndi ndani? Nzanu iniyo ndi ndani? Ena zimachita dabwisa ndinopemphera koma nzanu wachampha. Enanu mayi wabwino kwa mpiri koma nzanu zimadabwisa kuti bwanji mumakondana kwa mpiri ni mahule. Mumakondana kwa mpiri ndiona dzerabwa. Zumadabwisa kuti enenu anzanu ni zimfiri. Kodi sadzakukokani inu? Sakuphunzitsani kutampa? Kodi sakuphunzitsani mzimu wa chigololo? Kodi sakuphunzitsani mzimu wa champa? Kodi sakuphunzitsani mzimu wa mwano ndi odelera? Ampiri anali abwino koma chifukwa cha nzawo oyipa adakokeranso kuipako. Adali mayi wabwinobwino, mayi wolemekeza banja, mayi wabwinobwino okonda mapemphero, koma atayanjana ndi nzawo wina wapamtundapo, mayi uyuyu asanduka chabwera chibandubandu, maso ali pyu. Bwanji nzache ankokera kundima. Nzanu ndani? Mumayanjana ndi ndani? Mukuyanjana ndi ndani? Lazaro adali bwenzi la Khristu. Maria amachidziwa, anthu onse ku Betania amachidziwa ichi kuti adali nzache. Believer, lero tikuiona nkhani kuti nzake wa Yesu amwalira. Believer, dzulo tinawerenga pamenepo Lazaro amwalira. Ambuye Yesu adauza ophunzira, Lazaro ali mtulo. Achina Petro sadamvese bwino kwa mpiri wedimene nkuganiza kuti angogona. Ne Yesu adabwerezanso, amuna inu, Lazaro amwalira. Dzachitika zimene zikuti ine kulibe. Endi zimene zidzachitika kuti kumwamba kulemekezedwe. Tinkakonko, tipita konko kumaliro. Ndimafuna nene, Yesu amapita kumaliro. Yesu amapita bekonko salephera. Ena mumafuna mupita mutamva kuti kuli maliro mudalephera. Yesu salephera chifukwa cha maliro, endi palibe choncinga. Kuli maliro, kulibe maliro, Yesu amapita konko. Ndimafuna ndinene, ngati Yesu ali bwenzi lanu, adzabwerabe pa inu. Kaya muli moyo, kaya mwafa, adzabwerabe. Adzabwerabe. Mudziwa padziko pano mari chikondi cha padziko chimatha pamene wina atsikira m'manda. Si Yesu. Yesu amakukonda lero, amakukonda ngakhale utamwalira, amakukonda uli wolimpa, amakukonda ngakhale utadwala. Yesu amene akakhala bwenzi lako believer amakukonda nthawi zonse. Nthawi zonse.
amabwerabe pa iwe ngakhale anthu akulira, amabwerabe pa iwe olalandira foni ya maliro ndi nzanga ndipita kwanko. Ambiri pa maliro anzawo sadapiteponso, amene ninkanjana naye ndi amene amwalira mkazi aketu akulira ati adzionera yekha, ndimayanjana ndi mamuna wake, ndimayanjana ndi mkaziyo ameneyo basi iye ndine zonse zatha. Believer. Yesu amakukonda ngakhale mphutsi zikutuluka pa iwe. Yesu amakukonda be ngakhale ukuola mchipatala. Yesu amakukonda be ndimafuna nenene. Bwanji mutamkonda Yesu, bwanji mutampembedza Yesu, bwanji mutamanga naye ubale Yesu, bwanji beyani mutampasa Yesu, moyo uno udzatha, mudzagwiriridwa, mudzasowa wina kudzakuzonda ni kumanda ndiye Khristu. Tiwerenga verse number 17 ninkhani yaitali, ndiwerenge mojowajowa koma mpodzadza ni minofu. Verse number 17, book la Yohane chapter number 11. Mulungu akunena kuti ndipo pamene Yesu anadza napeza kuti pamenepo atakhala manda masiku anayi. Verse 18, koma Betaniya anali pafupi pa Yerusalemu, nthawi yace yonga mastandiya 12. Koma ambiri amwa Ayuda anadza kwa Mariya ndi Marita kudzawatonthoza mtima pa mulungu wawo. Pamenepo Mariya pakumva kuti Yesu ali nkudza anamuka kukakumana ndi iye, koma Mariya anakhala m'nyumba. Ndipo Marita anati kwa Yesu, Ambuye, mukadakhala kuno mlongo wanga sakadafa. Koma angakhale tsopano ndidziwa kuti zinthu zilizonse mukapempha Mulungu adzakupatsani Mulungu. Yesu ananena naye, mlongo wako adzauka. Marita ananena ndi iye, ndidziwa kuti adzauka nkuuka tsiku lomaliza. Yesu anati kwa iye, ine ndine kuuka ndi moyo. Wakhulupirira ine angakhale amwalira adzakhala ndi moyo. Ndipo yense okhala ndi moyo nakhulupirira ine sadzamwalira nthawi yonse. Kodi ukhulupirira ichi? Ananena ndi iye, inde Ambuye, ndakhulupirira ine kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wakudza dziko lapansi. Ndipo mene ananena ichi oh haleluya, anachoka naitana Mariya m'bale wake mtseri ndikuti wafika mphunzitsi akuyitana iwe. Nditamange verse number 31. Pamenepo Ayuda okhala naye m'nyumba ndi kumtonthoza iye pakuona Mariya adamuka msanga natuluka natsata iye ndi kuyesa kuti abuka kumanda kukalira komweko. Pomwepo Mariya pofika pamene panali Yesu, mene adamuona iye anagwa pa mapazi ake nanena ndi iye, Ambuye, mukadakhala kuno inu mlongo wanga sakadamwalira. Pamenepo Yesu pakuona iye ali kulira ndi Ayuda akumperekeza iye ali kulira, anadzuma mu mtima navutika mwini nati, mwamuyika iye kuti? Funso imandidalitsa ine. Ananena ndi iye, Ambuye, tiyeni mukaone. Yesu analira. Verse number 35 imene 36. Chifukwa chache Ayuda adanena, taonani, anamkondadi. Koma ena mwa iwo adati, kodi uyu otsegulira maso osaona uja sakadakhoza kodi kuchita kuti sakadafa ameneyu nzache? Pamenepo Yesu ndi kudzumanso mwa iye yekha anadza kumanda. Koma panali phanga ndipo mwala unayikidwa pamenepo. Yesu ananena nawo, chotsani mwala.
Mariya mulongo wace womwalirayo adanena ndi iye, Ambuye, adayamba kununkha pakuti wagona masiku anayi. Yesu ananena naye, kodi sindinati kwa iwe kuti ngati ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu? Pomwepo anachotsa mwala. Koma Yesu anakweza maso ace kupenya kumwamba nati, Atate, ndiyamika inu kuti mumandimva ine, koma ndidziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse. Koma chifukwa cha khamu la anthu ali kuyimirira pozungulira ndinena ichi kuti akhulupirire kuti inu munandituma ine. Ndipo mmene ananena ichi adafuwula ndi mawu akulu, Lazaro, tuluka. Time pamene palero omvera, Mperaniya muli maliro, Mperaniya anthu aulira, Mperaniya muli nsiwa, Mperaniya alongo awiri, azimayi awiri aulira, endi mudzi mudali nkhani za mpiri udagwedezeka. Tunena kuti akapezeka Yesu pamalo, zinthu zimasitha. Kupezeka kwa Yesu, kupezeka kwa Yesu pabanja, kupezeka kwa Yesu pamoyo, kupezeka kwa Yesu bilifa tukambirana. Akapezeka Yesu, akapezeka pa imfa yako, akapezeka Yesu wa ku Nazareti, akapezeka amatonthoza, akapezeka Yesu wa ku Nazareti, akapezeka amapereka chiyembekezo, akapezeka Yesu wa ku Nazareti, akapezeka amaukitsa, akapezeka wa ku Nazareti, akapezeka amapereka moyo bilifa, amapereka moyo Yesu. Mperaniya anthu adang'ung'udza, munthu amene amwalirayi mzace wa uyu ankatsegulako anthu maso, mzace wa ameneyi tamone fa kuukisako akufa, mzace wa ameneyi amachita dzozizwa. Anthu adanena za mpiri bilifa, adayesa Mariya ndi Marita kuti mwina tindikirire mzace abwere, tindikirire mzace abwere. Yesu asabwera. Day 1 Yesu asabwera, day 2 Yesu asabwera, day chitatu Yesu asabwera, day number 4 pamene adabwera adalandira message Yesu kuti Lazaro amwalira, sakubwera tsiku limene la malirolo. Adabwera Lazaro atagona m'manda masiku 3, adabwera tsiku lachinayi. Ena nkulingalira kwawo kunena kuti ndi munthu wa mtundu wanji adali pomwepa pa Jerusalemu apa. Baba nauti sipadali patali, padali pafupi kwa mpiri mwana Mulungu akadatha kuyenda 1 hour apezeka kale pamaliro, koma sadabwere. Ena adanena kuti chikondi chawo chidali chachipamaso, sanabwere. Ena adamba kuseka kuti ankankonda ali moyo, sanabwere. Ena adachuluka nzeru nkulankhula zamwano zonyoza Yesu, sanabwere. Pa Janari kudwala kwa Lazaro, Mulungu alemekezedwe pa kudwala kwake. Kumalira kwa Lazaro, Mulungu alemekezedwe pa kumalira kwake. Chachitika ichi kuti Atate alemekezedwe. Ndi adabwera day number 4. Mariya ndi amene adayamba kumuona, kuthamanga Mariya, kuthamanga. Mawu awo akundidabwitsa, anthu awo akunena mofanana koma mu nthawi yolekana. Mariya atafika nakuti, Ambuye, mukadakhala kuno mulongo wanga sakadamwalira. Koma akulira. Mukadabwera dzana, mukadabwera maliro ali nyumba, mukadabwera tsiku lomwe lija mene ife timakudziwirani, mene inu mumachitira. Lazaro my brother sakadakwiriridwa, Lazaro bwenzi lanu sakadafa. Mukapezeka mumapezeka ndi moyo, mukapezeka maliro sakhala maliro. Mukadabwera dzana. Adalira Mariya, adalira Marita,
adalira kwambiri, akadalira kwambiri. Mukadabwera dzana sitikadakwirira mulongo wathu. Mukadabwera mwachedwa baba, mwachedwa ine adalira mzimayi. Ne Yesu akumuwuza kuti Marira ndiliu Marira ndinawe chonena. Ndiye Mariya uja nkulira kuja adakhala kale chete nkumamvesera zimene Khristu Yesu akunena. Ananena ndi verse number 21. Ndipo Mariya anati kwa Yesu, Ambuye, mukadakhala kuno mulongo wanga sakadafa. Koma ngakhale tsopano ndidziwa kuti zinthu zilizonse mukapempha Mulungu adzakupatsani. Mumva nkhani ya Mariya? Mumva Mariya? Yesu akuyankha kuti mulongo wako adzauka. Oh, haleluya. Mulongo wako adzauka. Nde Marira akuganiza kuti kuuka kwace nkuuka kwa kutha kwa dziko kumene anthu onse amauka. Mopaza biliva kuti pomwepo adathamanga kwambiri nkamuza m'bale wace Mariya, mphunzitsi abwera ali panjapa, chifukwa Mariya nkalirabe m'nyumba muja. Tatsala rokha mayi. Blaza tukulibe. Lazalo kulibe. Aupita kuli Yesu. Autamanga mpaka na pamendo. Zanu kulibe mai, zanu kulibe. Mukadabwera dzulo mai, mukadabwera dzana, aulira. Marira misozi kukathamira pamapazi a Khristu. Baibulo ikunena kuti Ayuda aja amene adali m'nyumba muja nawo ankaganiza kuti Mariya akupita kukalira kumanda, adantsara koma adadabwa, adagwa pa mawondo pa Yesu anena kuti mwachedwa dzana bola mukadabwera dzana sakadamwalira mulongo wathu, sitikadamkwira mulongo wathu. Timakudziwani mukapezeka pamalo zinthu zimasitha. Mukadabwera dzana. Baibulo nakuti Ayuda aja kubwera misozi idamba kugwa m'maso mwa ena. Yesu akuti adadzuma navutika mwini mu mtima. Verse number 35. Mariya kulira kokhetsa msozi, kulira kokhodza kwambiri. Mariya kugudubuzika. Marira nayenso ali pa mawondo aulira koyenera. Baibulo inena kuti Yesu analira. Verse yaichepa kwambiri m'Baibulo yonse imeneyo. Mundimva namu? Verse yaying'ono kwambiri Baibulo yanu yonseyo ndi Yohana chapter number 11 verse number 35. Yesu analira. Anthu ena nkumati koma ndiye ankakonda adiyeri mpaka nakulira. Koma ndiye akankonda adiyeri agwesa msozi chonchi. Ndiye funso yoperekedwa mwamuyika kuti ndiye akuyankha Mariya, tiyeni mukaone. Ambuye Yesu akuchoka m'mudzi aupita kumanda. Sakubwera m'mudzi aupita kumanda.
Tiyeni mukaone malingaliro aonse nkumanena kuti paja zimachitika. Munthu m'bale wako akamwalira kulibe umati mwagonesa pati mayanga, mwagonesa pati agogo, kodi agona pati anti. Tikaone pamene agona anthu amangofika nkumaona amene agona nkugwada nkupereka ulemu kaya nkulira kumeneko nkumati tiyeni tibwerere kumudzi. Anthu ankalingalira choncho zimachitika. Yesu akuti tiyeni kumene mwamuyikako. Mariya akuti ayi koma kukadakhala dzana. Marita akulira kuti mukadabwera masiku 3 apitawa. Bilifa ndikulimbikitsa sachedwa safulumira, koma akapezeka nyengo sizikhala chimodzimodzi. Sachedwa safulumira, akapezeka adzapukuta misozi. Sachedwa safulumira, amachita kwakukulu. Malemba nakuti atafika m'manda kwimbira anthu ayi kudeda ntsara afuna akarani ena nkumati akhala kupusisa anthu kwambiri amene kuoneka ngati amaukisa akufa. Mukudziwa kwandida wamvera zimene Yesu adachita mbuyo monsemu Ayuda sankakhulupirira. Afarisi Saduki sadali kukhulupirira. Bwanja unena kuti iyayi anthu amene ankapempherera aja sadali omwalira ineniye. Mukumbukira Yesu aukitsa mwana wa Yairo, nyamata uja wakunayeni kuchiritsa akhate. Ena mwale mpindi Afarisi ankanena kuti munthu amene uja sadali wokufa weniweniye. Ku Chiyuda munthu akati amwalira ndiye kuti paduse masiku 3, pakadusa 3 days ndiye kuti wina aliyense amadzoti munthu amene amwaliradi. Koma zamaola kuti apadusa 50 padusa 40 hours zimene chamanena kuti munthu mkatimo moyo ankapumabe, koma munthu sidathe kuzindikira. Ayuda amakhulupirira kuti masiku 3 munthu akugonabe akuyamba kuola ndiye kuti afadi. Yesu sadabwere day 1 chifukwa amadziwa Ayuda kuti pa miyambo yawo amakhulupirira kuti paduse 3 days kuti munthu afadi. Nyadabwera Ayuda onse aja kutsimikiza apa palibe chimene chingachitike. Akuganiza kuti ndi mwana wa Yairo okomoka, akuganiza kuti ndi mwana wa mkazi wamasiye wakunayeni. Apa ndiye kuti afanayo Yesu, apa ndiye kuti aoneka kuti mbachinyengo. Dziko lonse lidagwedera ku Betaniya, amaukisa okomoka, amaukisa anthu ongochita ngozi yakuvumira mkati. Lero uyuyu ndi afa zenizeni 3 days palibenso moyo. Adafika nthawi imeneyo kufika kumanda anthu adanena zambiri. Mariya akulira ndi akuti padayikidwa chimwala pa khomo la manda, chimwala chotchinga. Ndiye Yesu adalamulira anthu lichosani mwalawo ndikuchita mopaza mwana Mulungu, chotsani mwala. Ndiye Mariya ndi Marita akuti masiku apita monga Ayuda, masiku apita. Mwaona pamene pagona nzanu zakwana. Lero ndi day number 4 endi ambakale kununkha. Mphutsi mkatimu ayamba kuola. Kafungo mukukamvaka tikachosa mwala muyipa m'manda muno. Fungo lokha lidzadza m'manda zakwana. Agona pamenepa your best friend. Agona apa. Mwachedwa mudali kuti. Simudamve message yoyamba. Phone titayimba simudalandire. Kalata itabwera sana kupeseni. Mabwera day number 4 according ndi Ayuda. Mwachedwa amba kuola, ayamba kununka, palibenso chimene mungachite. Yesu akuti kodi sindakuwuze Marita ukakhulupirira za dzikulu zichitika. Mariya kodi sukudziwa ukakhulupirira zatsopano zimachitika. Anthu onse aja kuone kuti inde tikudziwa kuukako kudzapezeka koma sipano. Apapa thupi lake layamba kuola, apapa palibenso nofu, apapa palibenso chiyembekezo bora mtsogolo. Yesu akuti chosani mwala. Haleluya. Ayuda ena kuseka. Zibwana chosema day number 4 lero. Zibwana sizingathekesa. Takwirira. Afa basi.
palibenso chiyembekezo. Omvera, anthu adauchosa mwala pa manda monse muja chifungo. Aliyense kugwira mphuno olavula malovu nkulavula ali nkati Lazaro nchenche fungo loipa, nchenche za green, nchenche za red, nchenche za white, adayamba kale kuola. Mputsi Lazaro, manda mwavura, manda mwanunka, ena kuyang'ana kumbali, ena kutalikira papanga, aliyense udandaula fungo mochosera njimala. Amiyambo dali pompo izo sisidachitike. Bwanji mukuchosa, bwanji mufuna muzunze mtembo, bwanji mukupepusa maliro, bwanji mukupanga izi zosachitika izi. Akuti pamene anthu aja kuyang'ana m'manda, anthu aja mphuno zawo akudandaula fungo, Yesu adakweza maso kumwamba. Atakweza maso kumwamba, Yesu akupemphera, Atate, ndikudziwa ine mumandimva, koma lero manda muno mwadzadza anthu muchichite chachikulu kuti anthu awazindikire kuti inu mudandituma. Lerolo chichitike chachikulu chimene dziko lidziwe ilembe. Na ena mudaukitsa ali ngokomoka, ndaukitsa wakuti ali ngokomoka, amene mudaukitsa ja ali ngokomoka. Lero chidziwike mwa Ayuda ku Berania. Lero akhulupirira amene ali m'mandawa akauza anzawo chichitika chipompo. Yesu adafula koma maso ache akagena kumwamba, Lazaro tuluka. Believe Lazaro anthu thupi lake adayika m'manda, koma kumene kudali Lazaro amkadzi wako ndi Yesu. Ndikutsimikizire believe anthu amayang'ana m'manda kuri tamponyapa, koma kumene kuli Lazaro akudziwako Yesu. Anthu amayang'ana kuti business yake tidaikwirira apa, koma kumene kuli chuma chako Yesu akudziwako, ndipo adzaitana kumeneko kuti chibwerere. Ndikukamba ndi ambiri believe Yesu akuyang'ana kumwamba, Lazaro tuluka. Akuti pompo Lazaro adauka, nchenche zonse balala, fungo lonse mputsi zonse no. Lazaro auchoka m'manda gogo gege. Ndikuganiza ena mwa Afarisi akuthawa, akuganiza kuti ni mzukwa. Ena ana ochepa chikhulupiriro akuthawa, no, sisidachitike. Ena manda muja balala, koma ena mwa Afarisi olimba mtima adayimabe tionetsetse pachitika chani. Believe ni mafuna ndinene, akapezeka Yesu amaukitsa chakufa chako. Akapezeka Yesu amatonthoza. Akapezeka Yesu amapukuta misozi. Akapezeka Yesu amakuletsa kulira. Akapezeka Yesu amasandulisa misozi ndi chimwemwe. Akapezeka Yesu amaukitsa chakufa. Ndikunena ndi ambiri ali nzakufa. Believe ndikunena ndi ambiri adakwirira. Sindikudziwa chimene chafa pa inu ncha, sindikudziwa kodi believe mudakwirira cha. Ena kundivomereza abusa, banja langa ndidakwirira, lero ndi day number 4. Ena kuti abusa, ntchito yanga ndidakwirira idafa. Ena kuti abusa mkazi anga ndidakwirira. Tamvera, Yesu akapezeka amadzusa chinkazi chomwalira na chikhala chamwe. Kodi mukudziwa mabanja ena ni maliro abanja ali ndi mamuna inde, koma chimamuna chakufa. Chimamuna chakufa chimazunza. Yesu akapezeka pabanja lanu amachidzusa chimamunacho na chikhala cha dongosolo. Ndikukamba ndi ena believer ali pa business inde, koma chibusiness chimaliro chonunkha chowola, chibusiness imachikutuluka mphutsi. Ndimati nene akapezeka Yesu amaitana chakufa chako chidzuke. Chamwalira pa inu ndisha ena tikudzodza kwanga kudafa. Akapezeka Yesu amaitanitsa chifukwa kudziwa kuti kudzodza kwako kuli mbali. Ena
ena kudziwa abusa ine ndiye mwadzadza maliro, ana anga onse ndi maliro, abale anga onse ndi maliro. Akapezeka Yesu amadzidzusa zakufazo. Muli ndi maliro anjinu, muulira anjinu, mudandaula anjinu, mukumveka fungo lanji pa inu, pamoyo wanu pali fungo lanji mwana Mulungu. Muulira ziti, mukumana nziti, muli nkhondo ziti, mukumana nziti. Lazaro wakhala m'manda masiku 4, Yesu adayitana adadzuka. Ndikutsimikizire banja imene yavuta kwa zaka zambiri, Yesu akafika pa banja lako adzayitana, endi banjalo idzadzuka nekhalanso ndi moyo. Ntchito imene yaonongeka kwa zaka zambiri, Yesu wa ku Nazareti akafika pa ntchito yako adzayitanisa naikhala ntchito ya moyo. Ndikukamba ndi ambiri, zambiri zidamwalira ali ndi maliro. Opembedza ambiri amapembedza koma ali ndi maliro. Akupita kuchalichi koma mamuna wache maliro, adafa kalekale. Chinkazi chidafa, chimazunza chinkazi chakufa sichimamvera nkhurukumve, chimamuna chakufa sichimakondayi, chankhanza chimangobabada kulikita. Muli ndi maliro mbanja, muli ndi maliro ku ministry ku Johnson kokufa kwazi kulibeko chamoyo. Tamvera Yesu akapezeka pa ministry zapereka moyo. Bilifarisane pamene pamasida malize kani tidzemalize bwanji tikamakumananso makamaka Mande lolemba tidzamalizise idatha bwanji. Mundilole kuti ndipite ku Blantyre kumpemba uko, ena dali mafunso chakuti abusa kumpemba kuchade kuli chipatala kumusi kwenikweniko akuti kwa mfumu andani DC Lungu kamati Lundu mbali meneyoyo tili kumenyako. Mungu pita state basi kumusiko kumpemba kumusiko mafoni so kumagwetizulumikizana taimbani mafoni nabusa muli pati tikuuzani tafika ni pakuti tikuyamba lero madzulo mpaka na mawa. Ena ti nthawi zake ndi zanji usiku wa lero tikuyamba kumeneko mawa kuyambira chama 9 kumaliza 12 kudzambaso ma 2 kumaliza chama 5 kudzambaso chama 8 ndikuweruka chama 12 usiku. Sunday kuyamba 8 koloko by 12 koloko bye wakunsanje. Tikumane ku Blantyre yabwa ino amene muli mchirobwe tabwerani apa zomba mpafupi apa, ino apa chikwawa, ino amene muli chakulunzu taendani tionane maso ni maso papapa kuli minofu ku Blantyre. Atate kuli dzomwalira dzambiri, manyumba mumuli mitembo, manyumba mumuli maliro. Tate tikupemphera kupezeka bwanu kwa m'bale wanga uyu chakufa chache mudzachidzusa chikhale ni moyo. Eni muchita zimenezi kuti pa nkhope pake pakhale chimwemwe. M'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.